Itu kalangan sifatnya. Lawannya adalah kalangan yang disebut mu'attilah atau menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Semisal kalangan Jahmiyah dan yang mengikutinya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumis samawati wal ardhin, rabbil insi wal jinni wal malaikati ajma'in.

sehingga senantiasa kita dapat menambah ilmu yang bermanfaat dan juga amalan yang soleh kembali baik pada kesempatan malam ini saya diminta oleh puanisros untuk memandu ya, kajian dan juga diskusi seputar salah satu tema yang eh, cukup hangat lama menghangat sepanjang sejarah Islam sejarah umat Islam dan juga kembali menghangat akhir-akhir ini, yaitu mengenai isu isbat, takwil dan tahwid berkenaan dengan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Jadi, apabila kita lihat isu ini, ada dua sisi. Yang pertama, kita kena paham apa itu sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Pengertiannya, maksudnya, dan bedanya dengan uh, yang lain. Lalu kita perlu tahu kedudukan daripada sikap isbat mengenai sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan sikap takwil ataupun tafwid. Ya. Kita kenapa paham betul benda itu sehingga tidak ada salah di dalam memahami kemudian nanti menilai. Lalu insya Allah kita sedikit masuk mengenai beberapa rincian dan sikap para ulama mengenai perkara ini, para ulama akidah, mungkin dengan sedikit contoh-contoh yang memperjelas perkara itu. Setelah itu, nanti kita bisa lanjutkan dengan tanya jawab, diskusi, maupun masukan, dan mungkin penyampaian dari para hadirin baik untuk membincang masalah ini saya akan sampaikan supaya lebih mudah dengan satu slide sebentar ah Banyak nanti yang akan saya tampilkan adalah teks-teks dalam bahasa Arab. Tidak ada masa untuk menerjemahkan. Tapi nanti kita boleh ambil bagian-bagian yang paling penting untuk kita pahami. Ah. Baik, yang pertama, yaitu pengertian dari sifat Allah Azza wa Jalla. Kita sering dengar kata sifat. Kata sifat ini tidak disebut dengan istilah sifat Allah. Semacam ini di dalam Al-Quran, di dalam hadis tidak banyak disebut. Ada satu hadis bahwa Rasulullah pernah diberi laporan, diberi pengaduan mengenai seorang sahabat yang di dalam sholatnya itu lebih sering membaca setelah Al-Fatihah ahad atau surat al-ikhlas. Lalu Rasulullah membela sahabat itu. Ya. Beliau katakan, baginda katakan, Ini adalah sifat dari Allah Subhanahu wa Nah, sifat dalam bahasa Arab itu maknanya penjelasan. Penjelasan menerangkan keterangan atau penjelasan mengenai sesuatu dan dalam hal ini adalah keterangan atau penjelasan mengenai Allah Azza Wajalla dijelaskan bahwa Allah misalnya eh, Maha berkuasa atas segala sesuatu dijelaskan bahwa Allah Subhanahu Wa Taala Maha melakukan apa yang Dia kehendaki dijelaskan bahwa Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Adam Alaihissalam dengan kedua tangannya Dijelaskan bahwa Allah nanti akan berbicara dengan para hambanya di hari kiamat. Dijelaskan bahwa dulu Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mencatat tulisan takdir di sisinya 50 tahun sebelum penciptaan langit dan bumi. Semua penjelasan mengenai Allah Azza wa Jalla itu adalah kita sebut sebagai sifat Allah Azza wa Jalla. Tapi di dalam uh, tema ini. makna sifat Allah Azza wa Jalla yang disebut dengan sifat Allah Azza wa Jalla atau pengertian dan definisi dari sifat Allah Azza wa Jalla lebih khas lagi bukan sekadar penjelasan tapi penjelasan mengenai sesuatu yang ada pada diri Allah Subhanahu wa taala lalu apa yang ada pada diri Allah Subhanahu wa taala itulah yang disebut sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala ya, oleh sebab itu kalangan sifatiyah yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah dan semua kalangan yang bersetuju dengannya di dalam mensifati Allah Subhanahu wa taala. Artinya bahwa Allah itu punya sifat-sifat. Nah, kalangan di dalam akidah yang menetapkan bahwa Allah punya sifat-sifat terlepas perbezaan di antara mereka di rinciannya, itu disebut sebagai kalangan apa? Sifatiyah. As-Sifatiyah dalam ilmu akidah atau ilmu firqah, ilmu milal dan nihal itu maknanya kelompok yang menetapkan adanya sifat pada diri Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini e, adalah kalangan salafun soleh kemudian kalangan alusunah wal jamaah secara umum dan beberapa kalangan mutakallimin e, yang bersesuaian dengan alusunah wal jamaah. Itu kalangan sifatiah. Lawannya adalah kalangan yang disebut mu'attilah atau menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Semisal kalangan Jahmiyah dan yang mengikutinya. Abdurrahia, an al, al dan yang lain-lain. Tapi apabila kita baca buku-buku Mu'tazilah kita akan temukan mereka pun mengatakan sifat-sifat Allah. Nah, ini jangan sampai bingung. Jadi Mu'tazila pun menggunakan kata atau istilah terma sifat-sifat Allah. Tapi yang mereka maksud dengan sifat Allah di situ bukan sesuatu yang ada pada diri Allah. Ya, yang mereka maksud adalah predikat atau kata sifat. Di Malaysia disebut kata sifat juga. Ya, misalnya mampu, misalnya apa? Eh, baik itu disebut kata sifat. Ya, itulah yang mereka maksud, adjektiva. Nah, kata sifat ini adalah kosakata di dalam bahasa. Mereka katakan bahasa itu makhluk, kalam atau kosakata itu makhluk maka mereka sejatinya tidak menetapkan adanya sesuatu pada diri Allah yang berupa ilmu, berupa irodah, berupa udrah tapi mereka katakan Allah itu Alim atau Qadir dan mereka sebut kata Alim atau Qadir ini sifat yeah. jadi ada di dalam susunan kalimat ada subjek predikat predikat itulah yang mereka maksud dengan uh, sifat tapi bukan dengan pengakuan bahwa pada diri Allah betul-betul ada ...kudroh, betul-betul ada kekuatan, betul-betul ada irotah, betul-betul ada ilmu atau pengetahuan, dan seterusnya. Apalagi perbuatan atau fiil. Sehingga para ulama umum umumnya mengatakan mereka menafikan sifat Allah dalam makna sifat dengan pengertian sesuatu yang ada pada diri Allah SWT. Yang kemudian disebut ilmu, kudroh, irotah, ya. disebut istiwa, disebut nuzul, disebut yat, disebut uh, wajh. Disebut ain dan seterusnya.